Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us, and while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. If na because of that, I no dey fear anybody. Call it never one day say maybe I no, why this thing call dey hold dey annoy me now? Eh? Call it never one day say give me 50 kobo. Say maybe this is what he got for foundation today. He give me shishi. I told you something just now. Say Collins is my friend. I no dey. I'm always try to be play. When you say we went to Isi, I have never went to Isi with Collins. I no dey fear dey talk. You understand? When you dey say maybe I dey fear or maybe make anybody no come kill me or whatsoever. No, nah. No, I no fear. I no dey fear. So make you know this now. So Collins have never one day money he dey make money. If that's why I dey always tell you, if I don't know if the Collins is here, I don't know. But I am telling you, he has never one day give me 50 kobo. I earn 30,000 naira a month. I remember when this, please, this man is very touchy, very true in my wife. A condition, okay. I needed his account so that let me bless him, let me support him. Need to go your when the boy after mama, this stupid boy, right? I'm aware he can never release Ericho account. If I wanted to give Ericho money, I should send it to his own account. Yes. And that way, no, I will never send it to your account because John Osage Kawe, which me myself, he get to China with this guy. No, that is not how it's supposed to be. You people cannot be using other people to be cashing out. And there are one day where the office, where office where I him. And we go there, we ya ri, and we ya di motor, and we ya pitch, and we ya money. No, even a man wata no. I want our no area. Ogun me I send the one like the story of Toshi man. Iwe wari ene wari ene la wo no ya le bai. Owe deri awa we ami go ya de chen ye mana. Ami go ya de no pa ye mana. And you never dip hand into your pocket, no support all man. No, exactly. Owe ne ko ne ko fon ne I do ne gboma. Thank you. Foundation. Where my come out from where do I meet the man where wari ene? Albert ni Echaba. I have still contributed to Albert. You know why? This is somebody on the way or one of a problem. Albert account in a public domain. Albert had never bring out his own account. Well, why you go your end, why go ready to go? All the other problem. All the account of one lad. Yes. Ọwọ wa la wa go in fast wa you go your na ya help one now. Exactly. All those money will be added to that account. Exactly. The same thing I do here too. Yes, so my people, this na ETA Dota Family Boy YouTube channel. How una dey? I hope everything dey okay, everybody dey alright. If not so, make we give them some praises to the Most High. Na so e be, my people. So today's presentation once again na from Frank Victor, because he come out now, he open his show because he talk say yes, whether they get something wey be say, I don't know, maybe somebody call him, so somebody give am signal say yes, I call it Modia, and then he cameraman wey be say that they call Aliyu Musa, he say that they fraud people, that kind of thing. So he come get to get some check on Aliyu Musa, which is the cameraman. So he come disgwagwa Aliyu Musa and, I mean, he basically called it disgwagwa Aliyu Musa. That was maybe a day, 2 days ago, something like that. So the next day, Aliyu Musa come call Frank Victor. Now Frank Victor talk say, okay, no problem. Make he come on live video, make the guy come explain himself. You know what I mean? So now make the guy come really explain himself. So now go see hear the guy wey be say the guy dey explain himself for this particular video right now. Na so e just be. So a lot of people come dey call inside. A lot of people dey call inside. So they say they disgwagwa Collins Imudia, and they say they disgwagwa this other guy, I don forget his name, say, which is Dion Osagie. You feel me? Na so e just be, because dem come say yes, this foundation of a thing, so say na just fraud or something like that. Na e just dey be. No be say anybody really dey do foundation from their heart or whatsoever. Na so e just be. And a lot of people dey talk say, like, a lot of people dey talk say Kinana, where dem dey work, na dem dey eat. Yeah, that one na true. But foundation, anything foundation, na charity home. Na charity organization, meaning say na non-profit organization. I repeat, na non-profit organization. Meaning say no gain, you no go collect 1 cent, because foundation or charity or whatsoever, meaning say you don dey well off on your own. You don dey fit carry your expensive, everything, your family expensive. You don dey fit carry am. This na complete 100% non-profit. Meaning say you wan give out. Na so a lot of people go dey donate. Some people go dey donate shoes. Some people go dey donate money. Some people dey donate clothes. Some people go dey donate service. Some people go dey donate place wey be say dem wan do the foundation. Na so foundation dey be, na non-profit. This one no be say dem bring 100 euros now, or dem bring $100, or dem bring maybe 1,000, 100,000 naira. You wan collect 1 naira inside? No, this person, na you open the foundation. No, nobody dey get foundation. No, dey get person wey be say open now. Na im make dem dey call am non-profit, because that's why government still dey contribute to you. How government still dey contribute to you? Because in anything at all, we know say government dey collect 20 to 25%. Depends where the jurisdiction wey be say the foundation dey. Meaning say it depends on the country wey be say the foundation dey. That's why the 20, 25%, wetin that one mean be say if na 100 euro that something make before, government money suppose make e dey maybe 20 euros or 25 euros, which is the tax. You get me? So na im make government go still leave their own tax. Government go still play their own. Meaning say dem no go collect any tax. You wey be say na you open the foundation, you no collect any money, not even 1 cent. If dem see say you collect any money for advance word or in any real foundation, dem dey arrest you. You dey go jete clean and clear. That one, dem no dey even dey, you no fit take lawyer, make lawyer defend you. Na im be wetin dey there, my people. So this one wey be say dem say Kenangun River, I know, no be foundation matter at all. So exactly, una don get wetin I mean now, because foundation still and so e be like charity, wetin some people still dey call Caritas. So anything at all wey be say if na you dey work there, oh, you dey work there as volunteer. You feel me? If na you get that place, na me, nobody dey get foundation. Dem dey see somebody wey be say the opener. You get me? So if na you open am, na still volunteer you be. It means say you no get anything. Person wey be say come work there, the person come volunteer their time or whatsoever. Na so people wey see, be say dem donate something, dem come. Na so people go donate clothes, donate shoes, like wetin I first talk just now. Some go donate their own time, come dey work there as volunteer. Some go donate their own service. Na so e just be. Dem no dey collect 1 cent for real advanced country. In fact, for even Naija there, because law dey Naija, anywhere, if dem see say you collect 1 cent comot from foundation, you carry am go your account, or dem see say you use am for yourself, you use am buy something for yourself, for your family, that something na jete na you dey go. There's no lawyer wey go fit defend you. That one na straight up crime. Na so e just be. So this one wey be say dem come dey open foundation now, wey be say everybody nowadays, wey be say anybody wey just feel like dem just go open foundation. Some people dey call am fraudation, some people dey call am scamdation. You feel me? Because no be foundation anymore. So this one now be say na just for personal gain, na dem dey open am for their own personal interest. Na so e just be for their own personal selfishness. But we mean say that one na like business to them now. Na so e just be, my people. So this one no be say Kenana River, na, no, that one no be for foundation. Na so e just be, because I don't know whether na Frank Victor talk am, but maybe na another person talk am for Frank Victor this thing. No, that's something I be wan say, okay, make I, no, because I no dey when dem dey do am live. If not, maybe I for just call, talk, make I correct the person, na so e just be. But this one now, be say I just get time to analyze am now. I'm speaking about analyzation. I know say since then I no dey in any which way. I just dey come back right now. A lot of things dey wey be say I go talk. Na so e just be. I know say king of analyzation don come. I'll start to dey analyze video now. I know say a lot of people, a lot of presenters, dem dey ask of me, dem dey call me, dem dey send their videos to me. I no see chance take do am since then. I know say somebody just still take holiday once in a while, and just still travel. Now, me, in any which way, I don come back to base now. Now, I don come back to base like few days ago or something like that. But right now, I don do everything. Now, time wey be say I get now to analyze videos now. So just be, my people. In any which way, this one now make we do now, make we join Frank Victor, and when he call us, and a lot of people come really talk, because this one no be say Frank Victor really come out for Dion Osagie, but the callers come really indulge and Dion Osagie put. Meaning say dem come involve am put, because na the same foundation na Collins Imudia still dey do, and Collins Imudia really copy Dion Osagie. So a lot of people dey talk say now all of them are just the same. And so just in any which way, like wetin I just talk just now, make we do now, make we join Frank Victor and the callers, make we really know how dem really take conclude this thing. And so just in any which way, now know the station be this now. This na ETA Dota Family Boy YouTube channel. The channel wey dey talk am is class dey be. And channel wey dey bring am exactly as e dey be without fear or favor. Na we dey talk and we yarn and we dey speak and we dey spit am. So my people, right now, as we dey join from with the callers, may Baba God continue to dey bless una with una family. Una hear me now, do well, una. Eve Collins Imudia na. Uwe omani akari ekpome dione Albert. 'Cause okpe na back skate na. He have been long, Albert have been fighting, talking about Collins Imudia and Dion Osagie. A woman no go for now. Yari put some enlightenment here, next to not along where Albert, ọ̀rẹ́ mi rọ ẹgbẹ́. Where everybody, ọ̀rọ̀ àgbọ̀nyà gbé, àmì wà nẹ́rọ ẹgbẹ́ yẹn, nọ́bẹ̀ tì bá, ọ̀bí ní ìgbọ́rí mi ẹgbẹ́ nọ́bẹ̀ kọ́ ara. Yabo. But ọ̀pá òun ni give you doing that. Ekele nwata ji ahịa ata, awa ta straight, na-ebi ebigo. Mara meti condemn Arioba, condemn the government of Edo way. They are not doing the right thing. We should be able to still condemn individual. Exactly. That are not doing the right thing. That's it. God bless you. Ena mie, na do ado mie, ado apen. Let me first of all talk about Dion Osagie. Mie tabawe Dion Osagie carry munane. Because all of them, they are central here, they are fucking all our women. Women. Here, we, here, ne, ni, egi, ya, italadia. Exactly. Exactly. O Dion Osagie ni taba Dion Osagie ka wuna na. What have Dion Osagie done? Era mu adi, era mu adi, we place like America. You have American passport. What have you done? Why do you know muna? First and foremost, Osagie, ona ye Fabomo cash out. Ona ye Famori cash out. Udawa, I was part of the foundation. Osagie Metija we ime Mario. I was supporting him before. And me, kegi oma, yeah, but if I'm one Friday, or why came and went, I'm not a fool, but I have the mind to give. But in order to discover some one or two error, the best thing apart. If na because of that, I no dey fear anybody. Collins never one day say maybe I no. Why this thing called the whole day who they annoy me now? Collins never one day say he give me 50 kobo. Say maybe as maybe this is what he got for foundation today. He give me shishi. I no dey. I no. I told you something just now. Say Collins is my friend. I no dey. I'm always try to be play. When you say we went to Isi, I have never went to Isi with Collins. I go. I no dey fear dey talk. You understand? When they say maybe I dey fear or maybe make anybody no come kill me or whatsoever. No, nah. No, I no fear. I no dey fear. So make you know this now. So Collins have never one day money he dey make money. If that's why I dey always tell you, if I don't know if the Collins is here, I don't know. But I am telling you, he has never one day give me 50 kobo. I earn 30,000 naira a month. All right. And that 30,000 naira, and that 30, I can categorically clear that if I want to make my conscience clear that if it is not even always, it is what people, like, for example, maybe they gave us money. Well, they gave us money. I told this to somebody that called me before, and I'm still saying it here. If they give us money, that money, that salary, we will not get it that month. After maybe somebody did dash us money, say, "Oh, out of the salary, maybe take this 10,000 or take this 20,000." Sometimes we don't get it. If you get it, if you say maybe I dey lie, so make anybody bring anything more swear. Anybody go say maybe I dey lie. Say, "Ali, you dey talk lie." Maybe you dey hear me and say, "Ali, you dey talk lie." Come outside, more swear. I have never, Collins never. The only time Collins gave me money was 20,000 naira. It was in Agbo Park. He gave me that money and his other friend too, which was money that he tried to, he used the money, he gave money to somebody. So along the line, me, I dey there. He give me 20,000, he give the other guy 20,000. That's the only money I can be able to say I don't benefit from Collins outside my salary. You dey get me? So extracting money for people, extracting money for people, extracting. Wait, wait. Let me look, just to make a point my mind because my data might finish at any time. Okay, yeah, go ahead, go ahead, for people, yes, extracting money from people. Say maybe you dey extract money for because they give Aliyu for Esa, and they hear that. Why I even decide to come here and wetin I dey hear for live video say they say na Aliyu and Collins dey share money. The person wey go talk that thing no better for am. Wey go say na Aliyu and Collins dey share money. Collins never give me 50 kobo one day. I know food when I no chop. You know, person wey go use am run, run. Tell us wetin you know about Collins. Collins never give me money. He never give me money for a foundation. Say maybe he make money today. He come say, "Ali, you take this 10,000, or Ali, you take this 5,000." If he dey now, call, I call, come. Make if this are the lie. Is he that Benin? Me dey Benin. Now he dey call, I mean, I put a join here. Say no dey. Make he come tell me say na me I dey chop money. So why person wan come use you dey spoil, wan come use am dey involve me wey be say I no know, I no know too. When you dey say we go Agbon, we go river, I still dey tell you, I no follow Collins go sea. Say we, I no dey, no be say I dey fear, I no follow Collins go sea. Say we go sea. I no fit come dey lie for you now because I no follow Collins go sea. Okay, you understand? About the river when I go, wetin happen for there? Yes, I follow Collins go, but I follow Collins go river. Me, I go Moba River. I no know where e for go. I no know where e go come. I no know where e go. I only follow am go Moba River. E do wetin e wan do, and e enter motor, e comot. Are you getting this? So I no follow am go anywhere. Why you dey say sea? I no follow Collins go sea. If you talk about Moba River, yes. Okay, calm down. When you, as a man, I believe you are a Christian or Muslim. I'm a Muslim. So you want to drive go Moba River? Yes. Wetin Collins come dey do? I see you don follow am go the shrine. Suddenly you say make una Yeah, I no follow am go shrine. I no know whether na shrine go or where. I only follow Collins go. We go river. Come on, go and sleep. When una reach the Moba River, what happened? What conspire? Wetin happen? At least now una talk. Wetin happen? Yeah, that's why I dey tell you. So when we reach Moba River, when we reach Moba River, Collins do wetin he wan go, he do wetin he wan do Moba River, as in something or whether na sacrifice one day, I don't know. He do inside water, he talk, finish, we enter motor, we comot. So say maybe I come follow am go, I no follow am go there. And that's why I dey tell you, I no follow am go here. We no dey argue. We no say you follow am go. At least as a colleagues, you escort am go the river. As you reach river, Yeah. Yes, yes. I just, you know, no go river go swim. You understand? No. So now something I go for the river. Yeah. They do something for the river. And it's gonna be a shocking, it's gonna be a surprising thing to you. Because you are not used to fetish things. You understand? So yeah. You must say, bros, how far, guy, how far, wetin dey sup? Where una, wetin dey do? You understand? Yeah. Yeah. So at least he must talk to you as a friend. You know, you see, you know, tell me, you always tell me say, oh, I'm doing this, I'm protecting myself, all those kind of stuff. Yeah, it's protection. That was what is, yes, it's protection. That was what he tell me, protection. So that's why I tell you now, say, that's why I tell you now, say, that's what told me protection. But say, 'cause say maybe I come follow am go there, I no follow am go run anything wey e go run. I no fit tell, that why I tell you, I no fit lie put. I no follow am go where e go, go run wetin e run. But when we reach water, we reach Moba River, he did what he did, and that is all. The only thing I tell you, the only thing I asked what that he told me was his protection. That is all. Okay, you asked him, what was this for? Yeah, protection. Protection of what? Is it for yourself or is for the business? Yes, it's definitely for a foundation. Beautiful. So that man, I could not be, I don't know what direct. You feel me so? You know that. Thank you very much. You know that. We know where woman for born. Now when they say, "Ah, madam, carry waist near fire." No be waist for born, oh. We know the right place for born. Apparable. Yeah. So now, after that, the money wey they send, 'cause you are the cameraman, you are the one that always video things that happens to the foundations. Even when you go to the market, you video the food stuff that you people normally go and share. I want to ask you, my brother. Yeah. Is it the normal money they brought for you people to use this money to buy something and go and share? No, no, no. Okay. No. That is not. If they say bring, if they bring 200,000, Collins will share. We buy something of like how much? Yeah, maybe something like 40,000 to 60, 40,000, 60. Okay. Then the rest money will be on his bank. Foundation. Okay, that's good. So how much is the salary Collins is paying you every month as a camera? It's 30,000 naira. 30,000 naira. 30,000. 30,000. I repeat, 30,000. 3 and 0. Okay. How many staff are in the company? We are two, three boy. Me, OZ, Evans. Initially, the younger sister was with us before, but that one also got angry. He left. You know, he left before me. So we were now remaining me, Evans, OZ, and one other girl, secretary. We are just four. Okay, just four of you now. How much? That's 30,000 every month. Yes. Okay, now when Collins was doing this character, you know, and you as a man, as a man that have good heart, when Collins was doing this business, when somebody brings 200,000, use this 200,000 to buy food for the less privileged, he used 40,000. Sorry, bro. Sorry. Somebody told me that say you, when Collins go put business for your wife, he was threatening me. Somebody told me, say Collins go put business for your wife or go put business for your wife. It was never, I was only say I was, because the way the person was, the way they follow me, they argue, they drag me. I have the picture. I have the picture. That is why those things dey even dey annoy me. Okay, maybe we lost him. Is the data not? Maybe the data not finish. So I want Ross. Yeah, now good evening. This is Odewan of Rome. Now dey hear me? We dey hear you loud and clear. Okay, bros. Yeah, thank you for this issue wey una carry come so. And then may I comment this our guy first, this Albert. I really love the way they speak. The thing make me, I get the thing ginger me well well. I really love the Albert, the way he talk. So may God bless Albert. And everything we come find for UK, make it reach your hand. Make Albert, make it be like us tomorrow. Make everything as we get and make it dey with am. Amen. So you know this guy Collins wey we dey talk. This Aliyu wey you bring come just now. Normally, he say maybe you know the fear, but normally fear still dey body because he know wetin dem go do. Still dem go dig something, he call say na protection, protection of what? Protection of the boss man from the inbox, Alex Oluku and Mr. Gabe. Na im be the protection wey dem go do for there. Make dem for dey bring money well well. Then you know say we dey pay legs. Normally we just say give am 10,000, give am 10,000. Na we dey do. Me I dey give too. I say give am 10,000 because me too, I get sorry heart. You understand? So, but wetin I wan ask Collins be say this other boy Evans wey dey work with them. There was a time wey we donate for Evans, which was the donation wey we make was 600,000. Evans na 60,000 Collins give Evans. I hear, not be Evans tell me, but I hear from he give Evans 60,000. Somebody want to buy him airtime. Wait, me I put the phone number here. Somebody want buy a card. So this guy there is other this thing again. There's other person again. This, you know this woman leader wey die. Yeah. This woman leader. There was a time wey Collins come say woman leader not get anything. They need to help am. Woman leader dey sleep for ground. Una, I know so una go take record, but e don tey, all this thing don reach like a year or so. So we come still do donation to make woman leader dey okay. Then this man from US, this Mr. Gabe, come just cite one lady there, the way they help woman leader. He come say he wan empower the lady. Collins, who be this lady? Come say, ah, me he ask woman leader, woman leader, who be this lady? Woman leader come say the lady na very good lady. Dey with them for this place. He come send, I don forget the amount wey he ask the woman whether he go reach say start business. He come send Collins the money. Till today, they say Collins don give that woman. That's two. Then three again, there was one girl wey we adopt for that foundation. They come bring the girl story. The story just touch the world. So everybody come dey talk. Even the Mr. Gabe from US, then this, the boss man. If you want to send Aliu, please, if you want to send Aliu airtime, this is Aliu phone number. So there, Mr. Gabe from US and this, the inbox man, the boss man for the inbox, Mr. Alex Oluku. I don't know whether this man know because I don't get that man number. I for who call that man because that's why I say I want me I come out. If I dey talk that time, I go be like say why I not come out today? Fear because I don't fit do video. You don't say let you not see my video. You understand? But they talk yesterday say me all those mama sisters wey pack food there. Make dem come dey pray for Collins head. That Collins go die, Collins no go die. Say people for Facebook, they say make e no help them again. The Aliu phone number is +234 70 64 90 48 42. I repeat, +234 70 64 90 48 42. So you can send Aliu airtime. So all these things wey I dey tell you so, Omenwa. And there is a time, Collins come say all these women, e good make dey use motor dey carry them. All this money wey they take charter motor, e don too much. So everybody come say, okay, na true, you bring good idea. So okay, wetin we go do? Collins come say make dem raise money, make dem take buy motor. Then the foundation come raise, everybody come raise money. Collins come buy this motor, really. He come say dey carry all this money, but till today now we no see that motor. We dey hear una say Collins dey use that motor dey do Uber. Those women now, you know, they use that motor, they carry them again. So many, many things. Collins now, they come out, they brag. Wetin make me say make I let am know say e no, that's wetin e dey talk. If dem say make dem really talk or make dem, how e dey look himself, wetin e dey talk. We waka for Benin before we still comot now. We know everything. We know the level now. So Collins dey say e never, no be foundation money e take dey take care of himself. Collins old picture, I go send am to you. Make you post this Collins old picture and make you post this picture of now. That time Collins be like those crates wey dey Ring Road. Collins be like crates wey dey Ring Road. So wetin Collins wan talk? All this money wey dem dey send, na that girl now, the girl from foundation wey dem say okay, dem wan adopt for foundation. Everybody send almost 1 million wey that girl get that day. Collins no give dem the money. Then every time e go do video, e go call the inbox. E go call them Mr. Gabe. Most other people, e go dey call them. We do video, una no watch today. These people na supposed to help. Dem go say like how much? We dey hear everything. Collins, dem go send Collins the money. Dem say when all those women go come the office, Collins go say na audio money. Dem get money, na audio money. All those people pay anything, na audio. Collins go take the money. Collins come build one house wey say he build. Now again, Collins new duplex now wey Collins dey build now. And Collins say he no dey get money for foundation. The new duplex wey Collins dey build now, and dem say that Mr. Gabriel and the Alex Oluku, the inbox man for the inbox, say na audio money dem dey call for live video. We no come no dey believe. That's why as we come out so now we dey talk now. We want make maybe all those ones dem go see this video, dem go come out come talk say Collins, we dey owe you money. Because this video wey you do so, na very good thing na you bring come out so, man. Because dem go ask am now say those money wey we dey predict, you say na audio money. Yes. We no send you the money. Mo we see whether Collins go say na true or na lie. Because all those mama sisters wey pack food there, all those hungry lion wey go put for there wey dey say dem dey hungry, dem say na mama sisters for village. Na Collins go carry put for there, which we no know. You go say you can see this woman, ah, this woman is hungry. The boss man from the inbox, ah, Mr. Gabe, the hurricane one. This woman, the case don too cost, na 400,000. Na so the man go burst. Sometimes we wan just make our 10,000 o, the man go just clear the table. Mr. Gabe go just clear the table. Everybody go just shut up. Collins now go tell the woman, when the woman come tomorrow again, say na audio money na this man dey call, say this man no provide the money. Na that one I be wan ask Aliyu, wey Aliyu this thing cost. Now whether Aliyu no dey there that time wey Collins dey say na audio money, Aliyu no fit dey there say dem pay that 400,000. Collins don give to that woman and he say na audio money. Make Aliyu shut up, make e no come out for Facebook. At least Aliyu don grow reach now wey go fit come out say na lie. Why Collins don give am this money? The boss man Collins don pay this 800,000. The boss man Collins don pay this 200,000. You dey hear so? But Collins go come out. Wetin dey vex me for am? E go come out for live video, dey brag. People wey dey abroad, dem get money. People wey dey abroad, dem be anything. Dem be this one. He no dey chop foundation money. Una dey hear me so? So all of us, we don learn through this thing. We don learn. You understand? We don learn. Because this one now wey Collins dey talk now say people wey dey abroad no get money. And people really wey dey abroad now no get this kind two house wey you get. You don first build one house that day. We come to say fine. Normally, we dey work, make you still dey there. Now the duplex wey Collins put for ground is more than 50 million naira duplex. The duplex wey Collins put for ground. So that one now, dem go go snap am come now. You know now, dem go still put the picture, we go come share am for this live video. So you know. So all these things now, wey we dey talk now, make dem use am learn. Make everybody for this live video, make use am learn. Because e kill all of them for good. E kill all of them for good. Yeah. So that is why I say make I come out, Collins. Maybe you come dey say that one with the phone. I come out, eh? Look my face, eh? Look my face. No be our papa carry we travel. Na also for the time there we also when we dey travel. You no be the one wey dey for there, dey also. Upon no million, million of people dey give you money, you no make anything. Bros, hold on. Ali, we dey hear you. You understand? Make people no dey think say, make people no dey, you understand, dey tell message now, dey do. I no be small pikin wey dey do well, I no be small pikin. Okay. You believe say you wan give me, say come outside. We can believe that we go pursue ourselves small. You understand? I no be small pikin wey dey think say maybe you come dey threaten me. Anybody wey you say you be woman, or you say you wan sell, make you come find me. I dey come outside. I no be person wey be say dey do things dey hide. Come outside. Say you wan come find me. Oga, I will give you raise well well. Aliu. No be say I no dey boast. No be say I dey talk am for mouth. I will give you, I will pursue the person well well. Aliu, hold on. Hold on, Aliu. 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 Somebody go 200,000 to set people up. 200,000. 200,000 for these four women. How much did the police say he spent on my wife? Wait now, hold on now, hold on. You hold on, you hold on. I'm gonna ask, you were supposed to be talking. Hello, Collins. Aliu, hold on, hold on. Aliu, hold on. Me, I ask questions. You don't need to shout. Just calm down. Any questions you see on comment section, you answer the question. Simple. He not give your wife money, or he give your wife money. He not start business for your wife, or he start business for your wife. Simple. We don't need to argue this issue because you know why? This matter go forever tie you because na you dey carry camera, dey show people say, "See wetin una buy, see wetin una buy." So you are here to say this is how you will be controlled by the owner of the organization, which is Collins. It's whatever Collins says you should video that you video. You understand? So we want to know what is going on. So you don't need to shout for anybody. You understand? No, I dey get some message. Why I dey send, why I dey send, maybe, I don't know, I don't know message wey somebody dey send me. I don't know whether e dey look me like See, leave all those message wey you dey see for people hand. So leave all those message. Leave all those messages. All those one are fake accounts. You leave all those messages. The question is this. No, understand. You understand? Let's relax. The question be say, now, Collins, wetin I ask you, you answer me, you answer me well. Say, if there's make una buy 200, 2,000 naira something, una go buy small, small, like 4,000. You understand? So, for like 200,000 something, una go buy 40,000 own. Which una the video dey show us say una don buy, una don spend the money, and last, last, na lie. All those things are scam. Yes. Right? So all those things wey we dey see for social media wey Collins dey do na scam. Yes. That's what we want to hear. You understand? That's what we want to hear. So if Collins now carry camera, go face this person, this person, he has the roof, he has the liquor, make we roof am, people begin to put money. So does it mean say the money wey they give, not be not dey use for the person? Bros, no be, even some of them, they collect, they no use all, no be all we dey use. Bro, no be all. Okay. I no put water for mouth talk, I no be all. So the foundation, that foundation, so who dey pay the house rent? The office. Na people dey pay now. Even my salary. So, this man, na him dey pay my salary, my own salary, Seth Moses. Seth Moses is the person that was paying my own salary, 30,000 naira. Seth Moses. So we also get to understand say, hello, see, we also get to understand say Collins dey sleep with those women wey dey come meet una. There was a woman that bought people tickets to Lagos. When I go pick, what happened? I want you to explain that part. And they bought your ticket. They flew you from Benin straight to Lagos to lodge you in a hotel. Yeah. So explain that part. I want to know what happened there. That was the journey of Osagwe. Osagwe. That was Osagwe. Yeah, Jima Matthew. And to carry on, she was the one that bought me the phone that I'm using currently. You understand? The same Osagwe was the one that bought you the phone you are using now. Yes. So who was Osagwe to Collins Imudia? Of course, it was his girlfriend. Osagwe was his girlfriend. So Osagwe married or not married? I'm not, you know, I don't know. I'm not, I don't know if she's married or not. You say you don't know whether man, your guy, woman, you don't know whether he get husband, you no get husband. He get husband, you no get husband. No. You know say he dey Germany now. That one dey Germany that side. I don't know. I don't, because if she marry, like come to Nigeria, they won't come marry person. Okay. So apart from Osagwe, which other women wey be Collins girlfriend, wey be say dey help una for the, wey be helper of the foundation, wey Collins dey put am for Ikpegosu woto woto? Which person be that, which person, which one? I think, God, there plenty. I no fit lie you. There plenty. Yeah. We also hear of one woman called Idiam Runa. Who is Idiam Runa? Yeah, yeah. Idiam Runa, who is she and where does she live? I don't know where she live. I must be sincere, but I know say na Collins woman be that one. But I no fit lie you. I don't know where, I don't know the country. I think na Germany, if I'm not mistaken, Germany, yeah. Germany. And also a married woman living in Germany. Awilo. Yeah, she's, I'm very sure. I'm very Which one Collins won't give you for inside? You see, I see it. That's what I don't see they annoy me. I go say, give me woman. Now, question I ask now. Simple question with simple answer. He don't give me any woman. He don't give me any woman. So you know, give you any client at all? Only one you chop all of them. Bros, you don't give me any woman. That guy's stingy, you know. You don't give me anything. That guy is stingy, sha. Only one just the landlord those women. Hello, bros. 1 minute. Una know say, Aliyu, wait. Aliyu, wait. Sorry, wait. Aliyu, una know say if Collins wan present those money for those women, he go say, "I present this cash." Out of 100,000 wey dem give all those Edede, those mama, sister wey go pick up for village, he go say, "I present this cash donation to this Mrs. Dorcas." Collins never one day call, "I present this 100,000 that Mr. Oreke bring for this man, this woman or this man." Because I present this cash. Some people say we no know. But make Collins shut up, make no come here, come dey make noise. Dey draw that e pepper leg, dey draw that e 24, e leg wey do like seven for ground, e come dey cap style. Collins, I no understand though. Make e shut up, make una ask why dey say, "I present that cash. I present that cash." Hold on. Aliu, Aliu, I want to ask you some few questions. God bless you for the time. You understand? Collins, when they see and say they bring all those old women, they bring all those old women. Who are those old women? Are they his relation? No, no, no. I must be sincere. They are not his relation. I don't know. They are not his relation. Okay. So Yeah, they are not his relation. All right. Thank you very much. God bless you. Thank you, bro. We really appreciate your time. Okay. All right. One love, man. Omewan. Yes. What's up, Baba? E Collins now. All this one wey Collins dey do so, Collins get where e dey work, wey Collins dey say no dey chop foundation money. Na that one me dey ask. E get where e dey work, wey say no dey chop foundation money. So we'll kill am down. You understand? You know, I don't wake in an hour, wake in an eye, I can win. And that make Oyibo song say, where they work, then they go to shop, then they call am workshop. You understand? I'm not against Collins eating from the foundation's money. You understand? But na the scam wey this, and for him to go dey use call people name wey dey bring money, who are the help, who are the supporters of the foundation, they call their name for native doctor, make they bring money, they come give am. You understand? We know say na public place we dey, so the whole world dey watch us. A lot of people are going to listen to this video. You understand? We all are not babies. We both people dey ask questions and both the answers. We are all using brain to answer.